Assalomu alaykum, hurmatli aziz tildoshlar. Umid qilaman, sog' u omon bo'lsalaringiz. Navoiyning tug'ilgan munosabati bilan ushbu hafta Navoiy hafta munosabati ot qo'yilgan. Shuning uchun, albatta, Navoiyning bitta g'azallaridan na'at bo'lsa, sizlarga diklama qilib beraman. Ey qilibon la'may nuring zuhur, andaki ne soya bordi, ne nur. Nuringga tob ikki jahondan burun, har ne yo'q andin burun, andin burun. Zoviyai jismga har zotin, ruh yoqib sham'i bu mushkotin. Tobdi azal subhi chu bazming chirog', ne tong agar yorusa 100 000 chirog'. Bo'ldi sanga odam sabqatnamo, avval o'g'il, so'ngra gar o'lsa ato. Naslida har kim payvand o'lub, barchasi farzandiga farzand o'lub. Kimki munga da'voi hujjat etar, kuntu nabiyyo anga hujjat etar. O'zga dalil istasa tab'i saqim, bas durur odamda alif, dolu mim. Barchasi Ahmadda topib izzu shon, o'g'lida uch harf atodan nishon. Hoy muhabbat, senga o'qdur nasib, kim seni haq dedi o'ziga habib? Har neki haq vajhi aro mubham ul, zohir etib yuzda habibi ul. Shohid etib chehra bu ko'zgu anga, ul ne qilib ko'rkuzubon bu anga. Ayladi chun odami xoki zuhur, soldi anga partavin ul poki nur. Nur dema borqai sarmadi, borqa yo'q sha'shai ahmadi. Bo'ldi chu odamda bu partavi nahon, anda nahon, lek yuzida ayon. Egniga yopildi davoji sharaf, qildi makon boshig'a toji sharaf. Taxti risolat uza shoh o'ldi ul, xiyli maloika panoh o'ldi ul. Istadi havo bila chun ittisol, ayladi havog'a bu nuri intiqol. Poku jamil ayladi havo yuzin, o'ylaki haq partavi huro yuzin. Shisg'a chun bo'ldi yana muntaqil, oyni qilur erdi yuzi munfail. Rishtasidan shisg'a chun bo'ldi yana muntaqil, oyni qilur erdi yuzi munfail. Rishtasidan chun bu gavhar bo'ldi kam, bir sadaf o'ldi yana gavhar shikam. To atodan ato, anodin ano, bir ano kim yo'q edi andoq yano. Bo'ldi risolat durining mahzani, balki nabuvvat gulining gulshani. Bo'lg'ach ul o'qdurg'a sadafi pardapush, tushdi jahon bahrig'a jo'shu xurush. Imdiki raf etdi yuzidan niqob, tug'madi andoq yana bir oftob. G'am tunini nuri sirisht ayladi, yeri yuzini bog'i bihisht ayladi, yer yuzini bog'i bihisht ayladi. Tavojuhlaringizdan rahmat.